Avant la trêve de fin d'année, le Seignos Cabreton Souston Football Club a inauguré le tout nouvel éclairage du terrain d'honneur de Souston. Cet éclairage, qui jusqu'alors était inexistant, va offrir au club de nouvelles possibilités. Ça nous permet de faire des matchs en nocturne le samedi soir et ça permet comme ça aux joueurs de récupérer le dimanche. Mais leur soirée de samedi n'est pas hypothéquée. Et en plus, ça permet aussi au club de vivre le soir et peut-être et aussi amener un peu d'animation au niveau du centre-ville. Ça peut être bien aussi. Le terrain d'entraînement étant déjà équipé d'éclairage, le club va pouvoir désormais disposer des 2 terrains en nocturne. L'objectif, c'est d'occuper les 2 terrains en même temps. L'idéal plus tard pour pouvoir faire 2 matchs, pourquoi pas. Et après, ça nous permettra aussi peut-être de faire des tournois pour les jeunes sur les 2 terrains. Cette inauguration était un événement attendu par tout le SCS Football Club. C'était aussi la première pour le nouveau maire de Souston, Frédéric Charpenel, installé la veille à la tête de la municipalité. Maire hier et puis une inauguration ce soir là. En plus c'est amusant parce que c'est le quartier dans lequel j'ai habité en premier quand je suis arrivée à Souston en 2001. Donc j'y passais tous les jours et puis là un bel équipement pour ce club qui le mérite, un éclairage qui est aux normes de la Fédération française de foot. Donc très heureuse d'être avec tous les membres de ce club ce soir. Et si l'inauguration de l'éclairage d'un stade de foot peut paraître anecdotique dans un mandat de maire, pour Frédéric Charpenel, il n'en est rien. Tous les équipements, les investissements sont importants et sont importants surtout pour ceux qui les reçoivent. Donc c'est pas une petite inauguration et puis pour moi c'est la première donc elle restera marquante. Voilà, donc beaucoup d'émotions ce week-end. À l'issue de cette inauguration, l'équipe première du Seignos Cabreton Souston Football Club s'est imposée 4-3 face à Saint-Médard-en-Jalles.